URF e re fa e ka tlhophiwa thebolo ditirelo e tlile go nna ntlhakgolo mo go bone e solofetsa go fedisa tlhokego ya metsi go fokotsa tlhotlhwa ya motlakase go siamisa dikgoti le go tlisa ditshono tsa ditiro go tlhalosa fa motlhami wa mokgatlho mo fitlhidikotsi yo e kileng a nna mo lekgotla wa PAC kwa masepaleng wa Mangaung ka 2000 a na le nako e telele mo sepolotiking e ne a re ka 2004 a nna tokololo ya bosetšhaba ya palamente ka 2008 ke fa a tlogela PAC go thusa COPE le ATM pele ga go nna leloko la URF. Ha o ke wa thilwa pompo eo e latlang tšhelete tsena re ka kgona gore re ka etsa mesebetsi re bone gore instead of batho ba emele bo di 350 tsena le di grant tsena tse ba di a etsagala tsena tseo re bonang gore ha ona mo di tla re isa teng re ka kgona go ka sebedisa tšhelete ena. United Resident Front e dumela fa e ka tla ka mekgwa e farologaneng go na le mokgatlho o busang e re tlile go fedisa bogwenegwene le go boloka seriti sa batho. Re ha ba votetse mokgatlho ona re tla ba fa ditshebeletso tse ba di hlokang tse tla etsa gore ho be le ho qala ho tjha maphelong a bona mme ba tswe tibitibing ena eo re ikentseng ho yona. Gabagare mokgatlho o wa kwa Free State o na le tshepo mo ditlhophong tse di latelang tsa dipuso selegae o lebile segolo setonna masepala o aparetsweng ke mathata wa Mangaung masepala wa kgaolo ya Harib le bo masepala ba le mmalwa ba Mpumalanga.